Ryseit bach melys sydd gyda fi ar eich cyfer chi prynawn yma, a mae'n arbennig i wneud gyda'r plant. A na gyd sydd angen yw siocled, ffefryn pawb, bach o fenyn, bach o syrup, a fi'n defnyddio yr Rice Krispies, ond gallwch chi ddefnyddio unrhyw grawnfwyd sydd gyda chi. A na gyd ni'n mynd i wneud y saws yn gyntaf, so ni'n mynd doddi'r menyn ychydig bach ar gwylod y sosban, a wedyn ni'n mynd i ychwanegu'r siocled a'r syrup. Mae eisiau rhyw 70 gram tua 3/4 baryn mowr o siocled gole ac o siocled tywyll. A nawr bod y menyn yn dechrau toddi, os gallwch chi weld mewn fyna, jyst tamed bach ar wylod y sosban, ni'n mynd i ychwanegu y siocled. Dyn ni'n moyn i'r siocled na i ddod mewn cysylltiad gyda gwylod y sosban heb fod na menyn wedi toddi yn gyntaf. Mae hwnna'n arbed iddo fe i losgi. Okay? A wedyn mewn at hwnna, ni'n mynd i ddod i bach o syrup, jyst iro'r llwy gyda bach o olew fel yna. Osod yr syrup mewn, so mae eisiau 2 llon llwy fwrdd, a chi'n gallu gweld yn llifo i ffwrdd fel yna. A na gyd sy'n eisiau wedyn yw rhyw 85 gram o Rice Krispies. So siwrne mae'r siocled a'r menyn a'r syrup wedi toddi, allwch chi weld pwy mor hyfryd mae e. A hwnna'n cael ei arllwys mewn. Just mater o droi hwn i gyd gyda'i gilydd fel hyn, tan bod y cyfan wedi gorchuddio. Nawr gallech chi wneud hwn gyda just siocled, ond wrth gwrs mae'r siocled yn mynd i geledu nôl yr un mor galed ag oedd yn y man cyntaf. Dyna pam ni'n ychwanegu menyn a syrup. Reit, y siwrne mae hynna wedi gorchuddio. Mae gyda fi yr ceses bach papur fan hyn, a dwi wedi defnyddio lliwiau bach pert ar gyfer y pasg. A wedyn, defnyddio llwyau bach, job bach i'r plant yw hwn yn amlwg. A mae digon o gymysgedd fan hyn i wneud 12. Reit, mae eisiau dod i'r hynna wedyn yn yr oergell am ryw 10 munud, cwarter awr, digon tan bod nhw'n oeri ac yn caledu ac yn dal yn ei gilydd. Dyma ni y gwenyn bach, a na gyd sydd gyda fi yw blocyn o icing melyn, ond gallech chi ddefnyddio marzipan. Newch nhw mewn i peli bach, a wedyn rhowch gwasgad bach yn nhw'n eu rolio nhw ar ei ochr fel yna tymed bach, fel maen nhw'n mynd tymed bach yn fwy fflat ac yn fwy hir. Mae gyda fi ddŵr yn y gwylod, dŵr berwedig yn y gwylod, bowlen, a fi wedi toddi bach o siocled mewn yna fe. Just y siocled trwy yma, dim byd ychwanegol, a dyna pham fi'n defnyddio yr Ban Marie. Nawr, mwyn defnyddio'r siocled mewn ffordd taclus, dwi'n mynd i ddodi fe mewn bag icing. So, just bag arferol icing sydd gyda fi fan hyn. Ond os nag oes sy'n gyda chi, defnyddiwch unrhyw fag sydd gyda chi, unrhyw freezer bag neu tebyg, a defnyddiwch un cornel, dodwch e dros gwydryn fel yna, a dwi just am ddod i'r siocled mewn yn y bag. Y toriad lliad, cymryd tamed ar y tro, a na gyd dwi'n gwneud wedyn yw dros rhain yw gosod llinellau bach. A mlaen wedyn at yr adenydd. A beth sydd gyda fi fan hyn yw yr almonau yma, a chi'n jyst yn torri un darn yn ddoi, ac yn ei gosod nhw mewn. Gallwch chi ddod i gwenynnen bach ar bob un i wneud cacennau bach hyfryd ar gyfer amser te. Na gyd sydd eisiau gwneud nawr yw cael bach o dywelwch, dod y tegil mlaen a mwynhau.